Армянскийы уынджы дыууын фӕндзӕм хӕдзары цӕрджытӕ бирӕ азты хъаст кодтой сӕ цӕрӕнбынаты уавӕрӕй. Бирӕуӕладзыгон хӕдзар сарӕзтой фӕндзай азы размӕ. Бындурон цалцӕгӕй иунӕг хатт дӕр не скодтой. Разамынддӕттӕг компани хӕдзар цалцӕг кӕныныл не сразы. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕххуысагур фӕсидтысты ӕндӕр разамынддӕттӕг куыстуатмӕ. Хӕдзар цалцӕг кодтой мӕйӕ фылдӕр. Аразджытӕ ӕмӕ цӕрджыты ӕмгуыстады руаджы. Банывыл кодтой пъадвал, сног кодтой хӕдзары сӕр. Уымӕй уӕлдай ма йын базылдысты йе ддаг бакастмӕ дӕр. Армянскийы уынджы хӕдзар фыццаг нӕу ацы разамынддӕттӕг куыстуат цӕрджытимӕ иумӕ кӕцы хӕдзар сцалцӕг кодтой, уый. Шмулевичы номыл ӕмӕ Бородинскийы уынджы хӕдзӕртты хӕтӕлтӕ ногӕй баивтой. Цӕрджытӕ куыстуатӕй разыйӕ баззадысты. Суанг ма сӕм цы хцайы фӕрӕзтӕ баззад, уыдон фӕстӕмӕ цӕрджытӕн радтой. Разамынддӕттӕг компанийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕй сӕ цӕрӕнуӕттӕ сног кӕнын кӕй фӕнды, уыдонимӕ зӕрдиагӕй бакусынц. Без помощи жильцов мы абсолютно бы не справились. Хӕдзар сцалцӕг кодтам цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ. Адӕм сӕхӕдӕг сӕмбырд кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Адӕмӕй бирӕтӕ хӕст сты ахӕм хъуыдыйыл, ома разамынддӕттӕг компани ницы аразы ӕмӕ бындурон цалцӕджы лӕггӕдтӕн нӕ фидынц. Фӕлӕ махӕн дӕр нӕ дзыпп хъуамӕ амона, уӕд нӕ авналӕнтӕ цыбыр сты. Ӕрмӕстдӕр цӕрджытимӕ ӕмгуыстады руаджы нӕ къухы бафтдзӕнис ӕнтыстдзинӕдтӕ.